Moni mawa bwino lero lachinayi pa 28 May chaka cha 2026 ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi updates yochokera ku Irani. Dzulo tinalekeza ponena kuti ku America kumeneku kuli cabinet meeting imene President Donald Trump anayitanitsa. Cabinet meeting imeneyi yachitika. Dzuloso tinanena kuti ku Irani pa state television yawo kumenekuku koyamba aulula zinthu zimene zili mu proposal ya peace deal imene akukambirana ndi America. Akakanali koyamba nditu kuti state television ya ku Irani ikambe mwachindunji kufotokoza za zimene akukambirana ndi dziko la America. Ndiye tikumbukire kuti mu information yomwe anapereka pa television pamenepa ananena kuti America ichotsa blockade yake ku Irani. Ananenanso kuti America ichosa asilikali yake mu vicinity ya Irani, ndiye kuti kufupi ndi dziko la Irani asilikali America onse achoka. Ananenanso kuti America ichosa ma sanctions pa Irani, ndi Irani mbali yake ananena kuti iwowa atsegula pa Strait of Hormuz kuti stima zonyamula katundu zibwererenso mmene zimayendera mmene zimadutsira nkhondo isanayambe. Irani inanena kuti iyoyo mogwirizana ndi Omani, maiko awiri amenewa ndi amene adzipanga coordinate kudusa kwa stima pamenepa. Ndiye tinanena kuti zimene zizi America singakondwere nazo chifukwa mademand ya Donald Trump amasusana ndi zimenezi. Ndiye dzulodi ku cabinet meeting ya America Donald Trump analangula kunena kuti zimene Irani yanenazo ndizopanda pake kapena zoduka mutu. Chikungonena mwachichewa chomveka bwino. Ananena kuti zimene Irani television ya fotokoza kwawoko ndizoduka mutu. Iwo sakuzidziwa iya zimenezo. Okay, ndipo Donald Trump yemweyonso wanena kuti padakali pano ndi deal kapena akubwereraso kuti akayimalize Irani. Chilankhulo chimene akugwiritsa ntchito ndi chimenecho, mawu oti kukayimaliza Irani. Ndiye tili pamenepo padakali pano. Cabinet meeting yachitika yatsutsa zimene state television ya ku Irani idalankhula dzulo. Lero mpanda kucha lachinayi ku Irani kumeneku kwamveka mabomba, kwamveka kuphulika zinthu nditu, ndipo masaundi akuphulika zinthuwa achokera kumalo omwe aja tinakamba za dzulo kuti asilikali a America anakaphulisa koma amati self defense. Mukumbukire malo amene aja ochedwa Bandar Abbas. Malo amene wawa ochedwa Bandar Abbas ali kumwera kwa dziko limeneli, ndipo ndi kufupi ndi malo amene achuka ochedwa Strait of Hormuz. Kumene kuku ndi kumene kuli malo ochedwa Bandar Abbas. Ndiye America lolemba usiku anakaphulitsa kumeneko. Anaphulitsa akuti ma missile launchers, komanso anakaphulitsa maboti opanga lay mines pa nyanja. Ndiye iwo ananena kuti imene inali self defense, ndipo sana ikoke kwambiri anangolengeza kuti tapanga zakuti basi mwa self defense. Tsopano lero lachinayi mbanda kucha nditu state television iso ku Irani yafotokoza zimenezi kunena kuti kukumveka maphokoso, ndipo akuluakulu akufufuza kuti apereke information kuti phokoso limeneli likuchokera kuti, zophulikazi ndi chani, chachitika ndi chani. Update inaso yomwe tinapereka dzulo yomwe tikuyibwereza pano ndiyonena kuti internet sopano yayamba kutsegulidwa ku Irani. Sadatsegule dziko lonse, komano yayamba kubwereramo patatenga miyezi itatu anthu aku Irani alibe internet. Sopano anthu ayamba kulowa pa internet, ndipo atolankhani akunja ayamba kulumikizana ndi anthu kumeneko kuwafunsa za moyo umene ukuyendera kuti ayambe kukamba kufotokoza zimene zimachitika ku Irani nthawi yomwe internet kunalibe. Ndiye tikhale tikutsatira kuzituluka information yambiri yosiyanasiyana yochokera ku Irani. Mauno pa nkhani za ku Irani, update ya nkhondo imeneyi ndilekezere pamenepa. Ndine Nesta the Black Teacher, inutu muli updated. Dzukani tsiku labwino.